Уи махуэр фӏыуэ. Нобэ Анкъэрэ Хасэм дыщыӏэси, Федерасионым дыщыӏэс ди гуапэу хьэщӏапӏэ дыкъэкӏуащ. Иджыпсту тхьэмадэм деж щыӏэс Хьэху Шекерджи. Йылдыз. Йылдыз. Ары. Уи махуэ фӏыуэ, тхьэмадэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Къеблагъ. Упсэу. Биографием теухуауэ хэт ущыщ, дэнэ ущыщ жыпӏэтмэ? Сэ Йылдыз Шекерджи Рахъо къытаӏо. Тинахьыжъхэр заом къикӏэу Адыгеим къикӏэу Анкара къыдэтӏысхьагъ. Сэри Анкара сыкъыщэхъугъ. Анкарэм и Икизджэ хьаблэ горэм сыкъыщыхъугъ. Сыабзах. Сянэ бэслъынэй, сятэ абзах. Анкара сыкъэкӏом иужи хасэмэ сахахьэу, сахэлэжьэхьэу сыфежьагъ. Илъэс бэу хъугъэ сэ хасэмэ сахэлэжьэхьыгъэу. Хэкум къикӏыжьэу мо Тыркум, Османлы тӏанэ Тыркум къэкӏуагъ цӏыфхэр зэдэӏэпэкъунэу, адыгагъэр нахь къэщтэжьынэу фаезэрэ мы хасэхэр къагъэуцугъ. Тӏани а хасэхэр нэмыкӏ къалэхэмэ хэт хасэхэри нахь зэдэӏэпэкъоу, ямакъэ нахь къикӏынэу яӏуи федерасионыр ягъэуцугъ. Минитӏурэ щым игъэм федерасиони ягъэуцугъ. Ай иужьэу непэ фэшкӏэ федерасионым адыгагъэм пае ихабзэрэ икультурэрэ итарихьрэ къахъумэжьын пае мэлажьэх, тэри ахэмэ тахэт тэлажьи. Мы федерасионым и ӏуэхур Адыгэ хасэхэм пыщӏауэ щытщ, ара? Ары, ары. Дапхуэдиз хасэ фиӏэ? Шъэныкъо, шъэныкъо хасэр пыпхагъ мы федерасионым. Тыркум адыгэ щэпсэурэ тэщтэуми хасэ яӏ. Хасэ лаузэри федерасионым, шъэныкъор федерасионым пыпхагъэу. Зэпстэури ежь якъалэкӏэ адыгэхэ пае щэлажьэх, мэлажьэх. Тӏани федерасиоными а яшӏырэр ӏофхэри къахалъхьажьызэрэ федерациемкӏи къыдэӏэпэкъузэрэ федерасионым адыгэм ибзэрэ икультурэрэ хэкумрэ зэӏэдэпэкъоу зэдэлажьэу Ахэр ары яшӏэрэр. Мы шъэныкъо хасэхэр адыгэ хасэха? Адыгэх, адыгэ. Ахэр адыгэ хасэх, ахэм абази хэт, чэчэни хэт, осетини хэт. Тыркум мо зэӏэдэпэкъо фежьэмди зэпстэури зэгъусэ зэдэлэжьагъэх. Ай пае хасэхэм адыги, абази, чэчэни зэпстэури хэт. Федерациеми хэт. Дыхтэнэ къалэхэм щыӏэ мы хасэхэр? Псори Анкъэрэм дэса хьэмрэ? Арэп, арэп. Тыркум адрэ къалэхэми хэс Истанбул, Балыкесир, Бурса, Самсун, Кайсери, Адана, Мараш, цӏыкӏуи ини къалэ зэпстэуми адыгэ дэтмэ хаси щыӏ. А хасэхэм ялаузэри федерасионым пыпхагъ. Хъарзынэ, сыту фӏыт. Фэ фи хасэм теухуауэ сыт къыджыфӏэн? ӏуэхугъуэ сыт фщӏэхэр? Тэ гъэрыкӏо бзэм тытелэжьахьынэу тӏуи тежьи, бзэм пае тытелэжьахьыгъ. Хэкум тыкӏуагъ, тыкъэкӏожьыгъ, ау бзэр тащтэу Къэхухьымэмэ тэри ар тшӏын тӏуи, бзэм тытелэжьахьыгъ. Бзэ зышӏэу тхакӏэ зымышӏэрэмэ апае тхакӏэр ядгъэшӏэнэу тыпылъыгъ. Ай ыуж тихасэхэм зэпстэуми адыгабзэр рагъэшӏэнэу зыгорэхэ курс тэӏотэ, курсхэр щыӏ, адыгабзэ зэрагъашӏэ. А итехникхэ тащтэу хъутми ахэр тэ федерационымкӏэ тэгъэхьарзы. Тӏанэ скулхэми ядгъэджэнэу пае мы хабзэми тыӏукӏи ахэми джы скулхэми рагъаджэу фежьагъ. Зыфаер адыгабзэ еджэнэу тхъугъ. Ай пае идокументэри тэ федерационым егъэхьарзи министрым кӏэ къабул яшӏи, тӏанэ ахэр скулхэмэ ядгъэхьыгъ, скулхэми яджэх. Еджэны ибжьы инэу скулым мыкӏохэм пае зы куп горэ къагъэуцугъ. Ахэми адыгабзэр рагъэшӏэнэу мы хабзэми къыдэӏэпэкъузэрэ ахэри тыгъэуцугъ. Ай ыуж мыгъи хэкужьым угъэзэжьынэу сыд тащтэу тылэжьэнэу тӏуи мыгъи ай тытелэжьахьы. Ащи конференс горэ тшӏыгъ Адыгеими, Къэбэрдеими, Абхъазыми яминистрхэри къеджэзэрэ къеджи зы программ горэ тшӏыгъ. А программым джы тытелэжьахьы. Тӏанэ Адыгеим и тхьаматэшхо Къумпил Туркием къэтщи, Адыгеимрэ Туркиемрэ адыгагъэм тефагъэу сыд тшӏыщта, ахэмэ тяплъи экономикэу университетым еджэрэ кӏалэхэр кӏо къэкӏожьэу культурэм тефагъэу сыд тшӏэна тӏуи, Адыгеимрэ Туркум федерационымрэ ащтэу зэпыпхагъэ горэ тшӏыгъ. Джы ар адрэ Къэбэрдеими, Абхъазыми ахэмкӏи мощтэу зыгорэ тшӏынэу тигухэлъ ащи тытелэжьахьы джы. Тэ тиӏоф зэпстэури адыгагъэм тефагъэу, культурэм тефагъэу, бзэр къэтымыхъожьынэу тефагъэу, ар тытелэжьахьырэ. Мы федерациону апэ Анкара хасэ, Анкарам ихасэ нахь ин хасэмэ ящыщыгъ. Мы мо я сурэт тетхэри федерационым щэлэжьагъэхэр ары. Мы Аслъан ары федерационыр мыхъу апэ лажьэ тефагъэу нахь апэ хасэхэр зэпигъэуцон пае лэжьагъэр ары. Аслъан ары и хасэ тхьаматэ зэхъум сэри университетым седжэу сыныбжькӏэу ай игъусэ сыделэжьагъ. Нахь апэ ай игъусэ хасэхэмэ саделэжьыхьэ сыфежьэгъагъ. Мы къэсӏуагъи зэпстэури адыгэп сӏуи, мы Хикмет Кандемиры осетин, мы Рауф Бозкурт ары. Мыстэ Мухьитдин Юнал федерационым итхьаматэу, нахь апэ федерацион зэхъумди итхьаматэ зэхъугъэр ары, ежьыр абазэ, Джихан Джандемири адыгэ шапсыгъ, шапсыгъ, Мысти Ваджитыри къэбэрдей. Ятхьаматэхэри, зэгъусэ зэдэлажьэхэри, адыги, абази, осетини къытхэтэу тызэдэлэжьагъ, джы нэсы ащтэу къэкӏуагъ. Джы ыужи тащтэу хъут, ари сымышӏэ. Мы сурэтым теухуауэ зыгорэм теухуа? Мыри Османлым хэтэу, адыгэ адыгэхэр Османлым хэтэу Иттихьад Тераки хэлэжьагъэ адыгэмэ ясурэт ары. Адыгеим и ӏэташъхьэ Къумпӏыл Мурати тыкӏуагъти, мыхэр арары ай къытитыгъэу тэгъэшӏагъуи мо тет. Къумпӏыл Мурати Туркием къакӏуи икъунэу тызэдэлэжьахьыгъ. Хэкумрэ Адыгеимрэ Тыркумрэ ис адыгэхэмрэ тызэдэӏэпэкъу сыд тшӏэт тӏуи, ахэри тыгущыӏагъэ къызэкӏом ди. Мыри Тыркум щыӏэу адыгэ шӏэм тефагъэу лажьэрэ зыгорэр ары. Хэкум къикӏэу тэ тихасэхэм язы къэкӏуагъти, ахэми федерационым нахь фэшӏуащ яӏуи тэ къытатыгъ. Тэри мо пытлъхьагъ. Мыри адыгэхэр Тыркум язауахэми хэтыгъэх. Ататюркым игъусэу Черкез Этемрэ адрэ Ататюркымрэ исурэт. Етӏанэ Черкез Этеми хьаин яӏуи мыстяшӏыжьыгъ. Бо Куртулуш Савашы яӏуи заом адыгэ лаузэри заом хэтэу Ататюркым игъусэ лэжьагъэх. Иджы фи хасэм, фи федерационым, нэгъуэщӏ хасэм хэкум дэсхэм, хамэ къэралым дэсхэми ӏуэхугъуэ фиӏэ, фылажьэрэ, фызэгъусэу хьэмрэ тырку закъуэм, мы къэрал закъуэм и ӏуэхум ӏуэхура фызехухэр? Тэ тиӏоф, тэ тинапэ хэкум егъэзагъэу, тшӏэрэ зэптэури хэкум хэкумрэ тызэдэӏэпэкъурэ сыд тшӏэшъуна? Мо къинэжьыгъэу адыгэхэм ябзэрэ якультурэрэ ящымыгъупшэжьэу сыд тшӏэшъута? Ахэмэ тытелэжьахьы. Мы Ай пае Европэм адэ диаспорэм щыӏ хасэхэми, федерационхэми таделэжьахьынэу тыфай. Алман федерационым итхьамати къэкӏуагъ, ахэми тадэгущыӏагъ. Мо адыгагъэм фэхъунэу зыгорэ хъумэ, зэпстэуми тыдэӏэпэкъунэу зыгорэхэр тшӏынэуи тыфай. Мыхэр загъорэ тшӏынэу тежьэми, загъорэхэр тэшӏышъу, загъорэхэр тыпырыкъурэп. Ахэм нахь тыпырыкъунэу паи хэт сыд тыдэгущыӏэмэ тащтэу зыгъэ тытехьан тэӏуи, ащыгъуми адрэ хасэхэри, адрэ курумхэми таӏокӏэ. Кӏэлэгъуалэ уимыӏэмэ, лъэпкъи уиӏэжьтэп. Ай пае кӏэлэгъуалэхэр нахь къытхэтынэу, ахэр нахь тыгъэӏошӏэнэу тыфай. Ай пае тихасэхэми ялажьэ тихасэхэмэ хэт кӏалэхэр ежьхэмкӏи зы куп яшӏи, ежь-ежьэу хасэм тефагъэу ахэри мэлажьэх. Ахэм ятхьаматэ, а купым итхьаматэхэрэ адрэ университетым щеджэрэ адыгэ кӏалэхэми зы куп горэ яшӏыгъ ежьхэм, ахэми юнкъэф яӏо, ахэм ятхьаматэхэр къедджэни тӏуагъ. Мэфитӏо зы отель горэм тытелэжьахьын, сыд тшӏэмэ нахьышӏу хъут? Ахэм ягъусэ тыдэлэжьыхьынэ тэӏуи, ай пае зы программ горэ тшӏыгъ. Тхьэм ӏомэ, дэгъу тэӏуи тыпэплъэ. Мы кӏалэхэмрэ тшӏыт программэ мы мазэм 92 тӏокӏырэ щырэ хъут. Ахэр хасэ зэпстэуми къикӏэу къэкӏотых, зым-зым зашӏэт, федерационыр къашӏэт, къэкӏорэ мафэхэм сыд ӏофа тшӏэтыр, сыд тшӏэмэ адыгагъэм пае нахь дэгъу хъут, ахэр тыгущыӏэни, тӏэкӏуи зыгорэхэр хэтхышъумэ, ай ыуж тит. Адэ тимыӏэу мурад, мурадышхо тиӏ. Мурады дунай тэу щэпсэуми адыгэ лъэпкъыр ишъхьафитэу, ибзэ иӏыгъэу, илъэпкъ И хэку ишӏэжьэу псэугъэныр Тхьэм насыпэу къытферэщ тэӏо. Тэ тызыфаер мырары. Тэ ущэпсэуми, адыгэхэр тызэдэӏэпэкъумэ, тиадыгагъэ къэтштэжьымэ, хэкужъым тыӏукӏэжьышъумэ, арары тэ тимурадыр. Хэкум уӏукӏэжьымэ, тэ ущыпсэуми уадыгагъэ къыпфэнэжьытэп, ари тэшӏэ. Армэ, мыр ошӏэми нэкӏощт кӏожьын уӏонри къин. Ай пае мо диаспорэм ис адыгэ зэпстэури диаспорэм исызэрэ иадыгагъэр иубытэу хэкум кӏожьыфэнкӏэ мыкӏодыжьынэу тыпылъ тэри. Мый пае мо хасэхэри дунаим тэу щыӏэми, диаспорэ хасэхэр зэпстэуми тыадэпэкъоу тимакъэ нахь къидгъэкӏынэу фай. Тимурад мырары. Тхьэм фигъэхъулӏэ. Ӏейуэ мурадышхуэ дахэ фиӏэси, Тхьэм фигъэпсэу жысӏэнт. Ди гуапэ ӏейуэ хъуам Елдыз нобэ зэрызыхуэзари, мы интервью дызэрытехари ди гуапэ хъуащ зэман фи зэрыфиӏам щхьэкӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Тхьэразэ къыпхуэхъу.